Спорты галуан Манеж-ы цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон хъӕзтытӕ ӕмӕ национ спорты хуызты фестиваль. Спортсменты Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм хатт суазӕг кодтой. Фестивалы архайынц Цӕгат Кавказы скъолаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ училищӕты студенттӕ. Дыууӕ боны фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзарынц хъӕбысхӕстӕй, дзюдойӕ, армрестлингӕй ӕмӕ уӕзӕгтӕ исынӕй. Уымӕй уӕлдай ма регионты командӕтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой кафын ӕмӕ зарынӕй, бацӕттӕ кодтой сӕ адӕмы ӕрмдӕсныйады хуызты равдыст. Альберт Тажев у Кӕсӕг-Балхъарӕй, дзюдойы секцимӕ цӕуы аст азы. Ныридӕгӕн дӕсгай ерысты архайдта, фӕлӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй йӕхи цӕттӕ кодта национ спорты хуызты ӕстӕм фестивальмӕ. Уыд Цӕгат Ирыстоны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ерысты архайын рамбулынӕй вазыгджындӕр у. Ацы фестиваль иннӕтӕй хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ дзы Цӕгат Кавказы республикӕтӕ иууылдӕр кӕй архайынц. Тынг ӕхсызгон мын у мӕхи се хсӕн равдисын, семӕ ерыс кӕнын, нӕ тыхтӕ бафӕлварын. Ныхӕй-ныхмӕ ӕрлӕууӕм ӕрмӕстдӕр спортивон гауызыл, фӕлӕ царды хорз хӕлӕрттӕ стӕм. Ахӕм архайджытӕ ерысты бирӕ ис, сты Цӕгат Кавказы регионтӕй. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц армрестлинг, уӕзӕгтӕ исынӕй, дзюдо ӕмӕ хъӕбысхӕстӕй. Хӕцыдтӕн Кӕсӕг-Балхъары спортсменкӕимӕ. Зын нӕ уыд. Куыд ӕрмӕстдӕр хи хорз бацӕттӕ кӕнын. Национ спорты хуызты фестиваль мын хуымӕтӕг ерыстӕ не сты. Сӕ руаджы базонгӕ дӕн спортсментимӕ иннӕ республикӕтӕй. Фестивальмӕ нӕ республикӕмӕ канд спортсментӕ не ссыдысты, фӕлӕ сфӕлдыстадон, кафджыты ӕмӕ музыкалон коллективтӕ. Алчидӕр ӕвдисы йӕ адӕмыхатты культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Цалынмӕ уал ерысгӕнджытӕ сӕ тыхтӕ спортивон гауызтӕ ӕмӕ татамийыл ӕвзарынц, уӕдмӕ гыццыл фалдӕр та цымыдисаг ерыстӕ бацайдагъ национ хъӕзтытӕ. Афтӕ-иу ирхӕфстой сӕхи нӕ рагфыдӕлтӕ. Спортивон аренӕйы уӕлдай ма адӕймаг цӕмӕ бакӕса, уый ис. Стыр фӕзуатыл равӕрдтой Цӕгат Кавказы адӕмы рагон цардӕвдисӕг равдыст. Ӕрмдӕсныты хиконд дзаумӕтты армукъа дӕр чысыл фалдӕр. Суанг ма ӕвдисгӕ дӕр кӕнынц, куыд быйынц, куыд пирынц ӕмӕ хъуын куыд бакусынц, уый. Нӕ программӕйы рахастам рагон ирон хъӕзтытӕ, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ нӕ кӕстӕртӕ сӕхӕдӕг зонынц ӕмӕ сӕ искӕмӕн амонын дӕр рӕхсой, цӕмӕй иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ цӕуа нӕ ирондзинад. Ерыстӕ цӕуынц дарддӕр, изӕры та хатдзӕгтӕ скӕныны рӕстӕг. Спортсментӕ сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлдзысты ӕрмӕст сӕ хӕрзиуджытимӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕлдзӕг зӕрдӕхаст ӕмӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтимӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма сӕ алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн уазӕгуарзон зӕххыл ног фембӕлдтӕм. Биджелты Берта, Ангелина Васильева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.